Jallalla, hermano. Jallalla, hermano. Primeramente, arunt'awi aka hermanos de la Radio San Gabriel, ¿no? Por conducir el programa, hermano. Taqi jupanakar taqi irnaqt'ap aka radion. Wal jallallt'awit, hermano. Sigan adelante, hermano. Gracias, jallalla, hermano. Jallalla, hermano. Jilata Martín, jichhax jumankiwa kuna arunaks apaniwayta, kunas wakisa arst'añ aka wakichäwina. Adelante, hermano. Muchas gracias, hermano Isaac. Na arst'awsiya, ¿no? Khaysa aka gobierno tuqut primeramente, hermano, ¿no? Aka gobierno wasuru, gobierno pollopas ukaxa, este, rebajt'asiwi sueldo, ¿no? Chikata rebajt'asiwi, hermano, ¿no? Pero jani nanakaxa, este, hermano, nanaka, no, pues nosotros queremos que se vaya, hermano, ¿no? Que renuncie esta, uk nanak mayiskapta, hermano, ¿no? Na, porque jupaxa aka jan walinak lurawi, hermano. Kuna campañan prometiwi ukan janipini phuqhawayxit, hermano. Ni may. Janipini mays, hermano. No, a ver, jani anchit, a ver, jumar sikt'ir jumax anchit yatstax, hermano, más información tienes, hermano. Janipini anchit phuqhawit, hermano, no, hermano. A ver, por ejemplo, sañäni, masüru iraqasiwayi, ¿no? Nax chikata ganxasi, pero markax janiw uk maykitix, jan ukax markax mayinxa, uka expresidentenak uk renta vitalicia, uka jan katuqapxpanti, sí, ¿no? Uka diputado, senadorax chikata ganpan, jay ukay markax mayix, markax janiw maykitixa, presidentexa sueldop chikat iraqaspan ukxa. Ukhamapi, hermano, jupax prometiwipi. Chhaqtaya, uka jani katuqapxan expresidentenakax, sas, ¿no? Hermano, más de 30.000 apsupchix sapa phaxsi, hermano, los expresidentes. Y uk jani phuqhawikratix, uk yaqsa, uk diputadonak igual iraqasipxaniw si. Nada, pues, hermano. 10.000 ganxansa. Ukham sapxanpi, hermano, ¿no ve? Ahora nada, es peor que wasuru arumanak parlaxpa diputadonak, jani nanakar alcanzapxitut, doble alquiler nanak pagapxañata. Ukhamanak parlaxapx, hermano. Jichha ukhama, hermano, ¿no ve? Y ukat empresarionakat arst'awin munt, hermano. Adelante, hermano, adelante, Santa Cruz, ¿no? Uka empresarionakax kamsapxs, hermano. Jichha wasuru parlaskapxan, ¿no ve? Nanak desbloqueapxaw. Porque janipini uk La Paz uka markan sufriskapx, ukham parlapxi, pero no es verdad, hermano. Jupanakar jan jiwasa jani jupar importante, juparuxa importa qullqi, hermano. Jupanak anchita pirdiskapchxa qullqi, grave pirdiskapxi, porque aksanxa occidente jiwasa ñax consumtan, hermano. Pollo, aychanak, kun aychanak, arroz, ukanak, uksatxa mantanchi, ¿no, hermano? Uka anchit jupanak importapxi, hermano. Ukat ukhan sapxix, este, desbloqueaspan, desbloqueaspa parlapxix. Maymar, khurimarax 36 días jupanak parte lurapxi Santa Cruz, ¿no, hermano? Pero su producto sigue entraba aquí a La Paz, hermano. A la cabeza de Constanza, uka Camacho. Fernando Camacho, ¿no? Ukanak, uka maran grave paronak lurapxi, a ver. Pero jiwasa jani uka fechan jupanak conspirtkapxanti, porque jiwasa akan grave consumta, hermano. Wasurist'askayät, ¿no ve? Un análisis estaban haciendo, donde que en La Paz consumimos 600 toneladas de pollo, hermano, cada día. Imagínate, hermano, y tanto, a ver, por eso jupanak ukat jichhax wali aynaxt'atjama tuktapxi, ¿no ve? Bloqueo aptaspan, bloqueo aptaspan, ukat jupanakax, sinos, jan anchit jupanak aksar kun producto apaniyapxaspaxa, jani kamskapxaspas, porque este jupanak anchit wal pirtkapxi, hermano. Uka, hermano, ¿no? Ukhamarak ch'amacht'añ munt khaysa provincia Inquisivi uksa hermanonaka, Inquisivi, quinta sección Ichoca, ¿no? Hermano, están en Qhunani ahorita ellos, hermano, ¿no? Ahí están con bloqueo, provincia Loayza y Aroma están en Qhunani, hermano. Ch'amacht'añ munt jupanak sarantaskakpa, ¿no? Khaysa comunidad Qullpa uk autoridadnak ar irptaskapxaraki, hermano, este, hermano, ¿no? Hermano, este, secretario general, armas sutip, hermano, autor originaria, ¿no? Carmelo Guzmán, agente comunal José Manzaneda, uka arkirinakpas q'al arunt'awit, hermano, sarantaskapxakpan, hermano, ¿no? Con la misma fuerza, comunidad Qullpa suma, ñax unita, hermano, khaysa Ichoca uksan, uka unit'ata comunidad Qullpa, bien unido siempre, hermano. Que sigan adelante, hermano. Waliki, arunt'añäni Caracollo, uksanakan wali bloqueomp sarantapxatän, ukat uksanxa kunjama akham thayan qamart'asipkarak, jilanak kullakanakas, uka carretera Oruro, jay uksanakansa. A ver, jilata Martín, juk'ampi, a ver, kuna arunakampisa arst'añ wakisi. Sí, verdad, hermano, ¿no? Sábado yant'apxaraktan desbloquean, pero Qhunani está bien preparado, hermano, ¿no? Bien planificado, ¿no? No ha llegado hasta Qhunani. No ha llegado, hermano. Pero ya estaban bien preparados, hermano, ¿no? Cómo recibir, ¿no? Así a los militares y a los policías, pero tampoco puedo hablar, ¿no? Por demás, porque tampoco. Sí, hermano. Y ukat, sí quisiera hablar, ¿no? Sobre los empresarios de Santa Cruz. A ver, adelante, adelante. Jupanak sapxi, ¿no? Nanaka wal aportapta Boliviarux, este, impuestonakamsa, uka k'ari, hermano. Ahorita aporta primero es Potosí, hermano. Potosí primer lugar aporta, hermano. Ahorita ukat Santa Cruz La Paz luchaskix, khitis atipasir impuestonaka, hermano. Potosí, porque con la minería está aportando más al Estado, hermano. Pero ellos, los de Santa Cruz, piensan, ¿no?, que ellos aportan más al Estado con los impuestos. Esa es mentira, hermano. Uk anchit jiwas aymaranak yatiñsa suma, hermano. Claro, yatiñatan, ¿no? Ojo, yatiñatan, hermano. Jan yatkasaxa, Santa Cruz ukhama jupanaka wali qullqinchapacha sasa amuyapxaspa. Ukhamapi sapxi, Santa Cruz, minibusan ist'askiyät, ¿no? Wasuru igual. Santa Cruz jupanaka Estador aportsax wal. Apayanchi pollonaksa aksar, pero verdad, pero traen, mandan, pero acá nos regalan, hermano. Nosotros compramos con nuestro sacrificio pollo, cualquier producto. Claro. No, ese es, hermano. Piensan, pues, algunos, ¿no? Santa Cruz nos mantiene, dicen, ¿no ves? Santa Cruz mantiene, pues, pasirinxa 2009, ukhanakan t'aqaqtañ munapxän, ¿no ves? Yaqha sapxanpi, jichha khitirak aljistanist, kawkitirak arroz apan. Pero igual nos puede vender, hermano. Jiwasa waxt'istas ukaxay, sientsna, jiwasas trabajador, nos compramos de donde sea, pues, hermano. Claro. Ajá. Ese es, hermano, ¿no? Qhanañcht'añ munayät, hermano. Ukhamarak arunt'asiñ munt, ¿no? Como mañana se recuerda Día de la Madre, hermano. Así es, así es. Arunt'awaya, mande saludos, hermano Martín. Sí, muchas gracias, hermano. Mamitaxa arunt'awaya, ¿no? Mamita Jacinta Nina Ramos, khaysa Qullpa uksan ist'askpacha, hermano, ¿no? Mamita Jacinta, muchas felicidades, mami. Que sigas como siempre, mami. Muchas, jupa wali munata mamitanaka, ¿no, hermano? Así es, así es. Es, hermano, ukat kullak ñarta, ¿no? Elvira, Silvia, Jimena. Tiyanakasti? Tiyanak ñar, ¿no? Tiyanak ñar, khaysa Qullpa, tía Josefina. A todas mis tías, lo que me conocen en Qullpa, ukhamarak esposaxar, ¿no? Esposa, ist'askpach Susana Mamani. Ukhamarak jilanak ñas, bloqueonkasxapxiw, hermano, ¿no? Ronald, Pinaya, Oscar, Demetrio, Iván, taqinir, hermano, ¿no? Ukhamarak khaysa provincia Muñecas, Chuma, comunidad Lacayan arunt'asiya, sugroxar, hermano, ist'askpacha, ¿no? Gerardo Mamani, comunidad Lacayan uksan ist'askpacha, ¿no? Sugroxa, uk ist'apini Radio Sangre, hermano, ukhamarak, ¿no? Este, de mi esposa a sus tías, ¿no? Tía Paulita, tía, este, taqi tiyanakar uñt'kapxit khaysa Lacayan uksaru, hermano. Ukakispa, hermano, ¿no? Walik. Uka jumanakar wal jallallt'awiraksa, hermano, mayakan purt'aniraki, hermano. Jallalla, hermano. Jallalla, jallalla, jilata Martín, ukhama jikisiñkam. Jikisiñkam, hermano. Muchas gracias, hermano.